All right, all right. And welcome back. Na still the Good Morning Naija show. And I know say una dey wonder say, ah, who get this nice jam wey I dey play? Well, na the level be that. I promise una say I get better interviews today on the show. And that better jam wey you hear so, na by that better individual. He call himself Bazini. And yes, una no worry. He dey with me inside studio this morning. Bazini, how far now? Wetin happen? I dey, I dey be. Correct, correct. See the voice now, he give us. Oga, who dey tell you nothing dey happen? So Bazini, how you dey feel this morning? Because everybody, we dey like to dey ask people that question. We know say coronavirus dey, things don dey happen. Everything don change. So how you feeling? Honestly, how you dey? I dey feel very good. You know say na Naija we dey be this, and you know, irrespective of wetin dey happen, wetin don dey happen to us as a people, you know, we get very positive spirit. And na how me I wake up this morning, I woke up feeling like a champion. If you see my shirt today, there, God not king. I woke up feeling like a god. Understand? Bazini, you woke up feeling like a god. Straight up. Makes sense, makes sense. And as you don talk say you wake up feeling like a god, which means say nothing dey impossible for you to achieve. Nothing dey impossible. Na God na him guide me, you understand? Person wey carry me come here, tell me say make I just dey say dey go. So me, I dey say dey go, no slacking, nothing. I no dey fear. I like that. So much confidence in the package. Thank you. So, Bazini, Little Bird tell me say una been be group before. You know na group, Maz and Bazini. Wetin happen to Maz? Maz, wetin happen? I don't know now. As e take, you know, as e dey take be for this life, a lot of things happen, and you know, na human beings wey we be. Okay. You understand? So, you know, but as I tell you, say we be positive Nigerians, we no dey reason am, we dey move ahead, ahead. Okay. You understand? Good stuff. So we don do that. You understand? People loved us, they felt us, they enjoyed our music. You know, we provided the service, we give them, we give them, you understand? Back to back. And we still dey give them. You understand? My brother dey in the doing thing, he dey give them. You understand? Me, I dey my own, I dey give them. And you know, we're moving forward and we're still getting that support. That be the most important thing. So I thank you all of una. Yeah. Makes sense, because some people dey talk say, ah, but we know them as Maz and Bazini. Yeah. Wetin happen? So I don clear the matter now. So omo, everybody just decide to run their own package, and everybody dey okay with the level. So, Bazini, for people who just dey meet you based on say, okay, oh, this guy, we like him swag, we like him style. We go fit tell us the kind of music wey you dey do, so they go understand the vibe. Because we just play una the video now. That one very cool, very chilling. But you tell us, wetin be your style of music? How you dey put am forward? Okay, essentially, Bazini na hip hop artist. Well, I dey rap, you understand? But I no be artist wey dey like constrain myself in the box of genre, because I be artist wey dey like grow, I dey discover. Okay. Just last year, the beginning of this year, I been put out my first album, Beloved Volume 1. Before I put out that album, I spent like 1 year. I been dey learn how to play guitar. Correct. You understand? And I don learn how to play guitar. And I don add that one to my skill. I dey produce too for other artists. You understand? Okay. So I no be person wey be say I dey like dey constrained by the musical definitions. I feel say that thing dey box artist, and e go make artists dey, you know, one dey follow up a certain standard. Okay. Essentially, I dey create music. Na music be my job. I dey sleep, I dey eat, I dey breathe, I dey music. Everything na music. Music na my job. I dey take am very, very seriously. You understand? Today, if I no dey learn music theory, I dey study guitar. If I no dey study guitar, I dey play piano, I dey do something, I dey add to my arsenal. Maybe tomorrow now, you come see me now where I dey bust for stage. You go say, ah, I mean, you dey play guitar. I dey bust too. No reason now. You understand? No, well, that bust wey you talk so, you go bust first before you go. No wahala. You go bust. No, I dey tell you. So you mention one thing, say, okay, you go learn to play guitar, you learn to play instrument. Wetin make you, wetin prompt you go that side? Shey na because some people dey talk say, ah, as artist too, if you no sabi play one instrument, you never too package as musician wey you suppose be. So na wetin prompt am, or you just love the instrument wey you go learn am? Essentially, for me, not just for music, but wetin dey drive me for my life na curiosity. Okay. I be very, very curious person. If I see something wey interest me, I dey always like know that thing and know am to an extent where I fit, you know, to a certain extent, call myself an authority on that subject. You understand? So guitar na something. Right from when I dey small, I be very musical. I dey play drums. Okay. Like, you understand? I be very musically inclined person, and I always told myself say I go like learn guitar. And if you learn guitar, if you piece the instrument, the person, one of the few people wey been design the instrument called it a little orchestra on its own. You understand? So studying guitar na window to music theory. Like E go help you. You go fit sabi some other understand? That kind of thing dey interest me too much. You understand? And last year I took time off. I stayed away from social media. You know, I had the whole year to myself, and I been dey learn am, practice am, do my exercises and everything, and it was beautiful. You understand? So na curiosity na carry me go there. Ah, this thing wey you talk so, say you stay away from social media. You know, a lot of artists dey wey no fit try am. No, e no easy o. You no fit. People dey wey no fit try am. You say, where your phone? Your phone, they dey press, they dey press. So how you take even do am? Wey as artist wey you be, as person wey you talk say you be total musician, you like the whole music scene. How are you able to stay away from social media? I like the music scene. as far as the creativity, okay, you understand? For me, the whole being out there na one of the, na my least favorite part of the. But you follow, you understand? You follow and you guys do am. Yes. You understand? When I been see Two Face interview a bunch of years ago, when he talk say he dey shy and people don't understand. You understand? Me sef, if I tell una now say I dey shy, una no go believe. You no go believe. But I dey shy, you understand? But we gats still come out do the package. We gats still do am lock up, you understand? Yeah. But as far as the creativity goes, creativity na something wey require time and dedication. Definitely. You understand? And me, I dey like take that time. And if you dey follow up now, you go dey notice say the rise of social media dey cause so much depression and anxiety amongst youth. True. So na something wey be say as a personal decision, you on your own, once, once, you guys just stay off. You understand? I think it was one of staying away from social media last year was one of the most important things I've done for myself as a human being. Wow. You understand? Because it helped me. It helped me really. You know, I sit down, look, I zoom out, look things in perspective. I've been able to say, okay, this na wetin I want. This na wetin I no want. This na where I want go. Yeah. This na wetin I fit take. This na wetin I no fit take. You understand? Just recalibrate as a human being. That kind of thing dey good. Makes sense. Una don hear am o. Try at least some time in life, stay away from social media. Maybe that way you go fit look things from different perspective as him take talk am. So, Bazini, make we enter now your music matter. Okay. Now, we know say a lot of artists dey complain say, omo, music na expensive business. E no easy because you need to pump money, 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 money. The person dey talk say if you no fit be full-time musician because if you no get money wey dey enter, how you want to fund the music wey you dey do? So as you don talk say you dey live music, everything wey you dey do na music, how you take dey sustain am financially to that level? Okay, I dey always, this year I been start my podcast, the DIY Artist Podcast. Okay. DIY stands for do it yourself. Do it yourself, yes. Yeah, we've had, we don get guests like, I don't know if you sabi Alpha Ojini. Okay. Alpha Ojini, Alpha Ojini is making waves. I be one of the top mixing and mastering engineers for this country now. And we get El Victor. El Victor just dropped a very classic indigenous rap project. Okay. And CBD2, Il Bliss dey hail am, Phyno dey hail am, everybody dey hail am, you understand? We had record label executives like Ihani Ahibwe of Aboriginal Productions. We had Fola Folayan of Smooth FM. We had a bunch of guests come over and come and kick knowledge. I go say this thing to any musician wey dey there. Music na business, first and foremost. True. I be Igbo man, so you guys know how e dey go. Make you hear am again. Make you know, you understand? So music na business first and foremost. Na industry be this, and money dey for the industry. The only thing I say, a lot of musicians, they usually look the music like, say you go just sing, people go give you money. No, na industry, and it's a service-based industry, you understand? Look for services where you fit, you look for services where you fit provide. True. For other people, to other people, you understand? Learn how to mix and master your songs. If you can do that for yourself, you can do that for other artists. And even if na small 50K, 40K, 30K wey you dey collect, if you collect am 10 times, na how much? 300K. Correct. You understand? And you go fit use that money, put back in your own business. That is aside the streaming, the money you earn. If you put out good music and you dey put out consistently, and people know you for good music, dem go dey stream your song, and you go dey make money from there. Make we no dey act like say na industry be this. And for any industry, money dey. For the people wey talk say e no easy for the music industry, e no easy for anywhere. Bam. Na fact you talk am. For the broadcasting industry, e no easy. E no easy for anywhere. Na true. E no easy. Na just for you to lock up, know wetin you want, position yourself, say, okay, this na where me I go take dey collect my money. This na where me I go put my money, and this na how much I go put. Nobody go tell me how much I go put. I go put am here and see wetin I dey expect from here in terms of financial returns, in terms of value. And you pray to your God, and nobody wey, our people say, "Onye kwe, chi ekwe." Nobody wey gree wey God no follow am gree. You understand? Ah, see, the way you dey sound, you come dey sound like a business executive. Based on say, you no even dey sound like artist. Say, hey, actually, you put your money here, you know what your returns will be. You will write it down. Ah, ah. No, you have to know. It's good say you as artist, you no just dey see the music as, okay, I just wan do am, na, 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 make I just use am blow, na, na, na. No, no, no. No, you don take am as project. This na business for you. Yes. And I believe say most artists wey dey out there, na so they suppose dey look music. Most of these young and upcoming artists dem, they go just wan enter, come out, drop one song, search for record label wey go sign them, they go start to dey live life. Easy money. That's easy money. So now, as artist wey you be, shey you go advise make young artists just come out dey chase record label first? No, I will, and I say this thing very, very strongly. No, and I also say this thing to anybody that has money to invest in the music business from outside. Don't go looking for an artist to sign. We're in a different phase. We dey for different phase for the music business now. This technology don make the production and the consumption of music so easy. Na true. It's so easy to produce music now. And anybody fit dey their house. All you need to do is just buy some recording equipment. It's not super expensive. There's very cheap recording equipment for you if you get from Jumia, from Amazon. This is not promo for my people at Jumia, but you know, it's all love. We good. So yeah, get cheap recording equipment and create music. Put out music consistently. People dey stream music now. Yeah. Maybe before where we dey buy album. Where we dey buy album, buy CD, need to Now people are streaming music and it's so cheap to stream music. Yes. Stay in your house and consistently put out records. Build a fan base by yourself first. Okay. First, if your music is quality, people. So you know now, social media is so now. I don't know. I don't know. You dey consume music. You don't see anything where you like where you no consume am again. Abi, you go feel the artist. You go feel am. You go want check am. If he dey give you something where you like, you go want check am. So that's my advice to every artist out there. Focus on yourself first. That energy where you dey carry chase record label, use am invest in yourself first, so that eventually, when somebody is putting money down on the table, they're going to put money down based on what you have built yourself into. So you guys get value first. You have to accrue value, and that value no be just your talent. Yeah. No, you understand? Talent is easy to find these days. In any field whatsoever, talent is easy to find these days. But what is hard to find is hard work, discipline, consistency, resilience. You understand? These things are what's difficult to find, and na time dey build all those things. So use that energy where you dey carry pursue record label. Use am first. Build time, build momentum, so that when those people put down their money, they will be so proud and they will be so happy and they will see the money. Yeah. Because you're already a moving star, you understand? They will see the money. So that's what it is, man. Oh, Bazini, these conversations that we dey get, e come be like say you just dey open the books of the artist 101. Make dem dey learn am. Open the books. My podcast is live, the DIY Artist Podcast. Go on Anchor, Spotify, Apple Music. Listen to it. We have, the season one is out. We're starting the production for the season two this November. You understand? I just need to handle a couple of releases and we'll start the season two. And wetin we dey do be that. No be say na the music business be this. Makes sense. We no go anywhere. So as e be now, we know say the pandemic happen and a lot of artists been talk say, okay, they no fit record vibe because normally you go dey studio, you go dey with the producer, una go dey vibe. But that time wey we dey lockdown, people dey their house, this one dey in house. So for you, wey be producer and artist, how you take survive the matter? Say, okay, shey you dey produce your own things for your house? Okay, that one na normal thing, but other artists, how you take dey work with them? The truth na say the matter. You get as e be. Yeah, the matter tire everybody, you understand? But, you know, for the beginning of the show, where you be ask me how I take wake up, I tell you say I wake up as a positive Nigerian. Na choice o. You understand? Na choice, yes. No be wetin you just, no be wetin, no be, sometimes, you know, sometimes you look around, matter cast. Yes. Understand? But wetin separate us as a people, and this na strong belief wey I get. Wetin separate us as a people na say we be one of the few people wey go fit choose to, Fela call am suffering and smiling. Suffering and smiling. Wey be say we go fit look matter e cast, but we go say, We go still carry am move. Ta, we dey positive, you understand? So na the morale wey I carry follow this corona, you understand? And na the morale wey everybody wey dey with me too go carry follow this corona. This na that same thing wey I dey always advise artists say e dey good say at least if you produce your own stuff, at the barest minimum, if you produce your own stuff, record yourself. The music don dey very easy to make. Nowadays, you can even go on YouTube and buy beats. You understand? Buy beats from other, patronize other producers because essentially that's how you build a network as well. You understand? So I know say, I know if you come over talk because I know say you get people wey the matter cast for, like our DJs them. DJs, you get many DJs wey dey for street wey be no see shows play this period. So no be by, sometimes no be by say you too do. This matter cast globally. Globally. You see am, you understand? Yeah. But e get people wey still wake up, decide to dey positive, and I just wish that positivity on my people. Makes sense. Makes sense. All right, so, Bazini, I get plenty matter I go ask, but make we sha talk about this your new video wey drop. So, Hey, this your new vibe wey drop. So I just dey hear the jam, just I say, see soft music, soft music. Okay, just tell us how you take even put this jam together. Wetin even inspire you to say, okay, na this vibe I wan drop now? Okay, personally, every piece of music wey I dey write, dey always get a little bit of experience. Like, na my experiences, na my life, you understand? I dey live this life. And as I dey live, I dey see things. So many levels to live in your life, you understand? As I dey live, I dey see things, and those things dey inspire me to create music. So, yeah, this song, Rush, is actually na im be the lead single for the album wey drop this March, 12th of March, as Beloved Volume 1. And Volume 2 dey drop October 23rd. October. Yes. Oh, yeah, na. So that's the energy where we dey go, you understand? Yeah. So people like Rush well well. I don't know whether na based on say the things wey I been dey talk. E be like say e affect some people. Everybody, people fit relate with am. And I talk with am in a very playful vibe o, because na how me I see am. The situation wey been happen carry me reach for that song. Na situation wey on a normal day, no be light situation, but me, I decided to make light of the situation, you understand? I come make am, make e be say na danceable something. And people come like am, you understand? If I dey look my back end, and that na the song wey people like the most. People like Rush, people like Rush so much. So na my team come say, "Why na make we shoot video for am?" You understand? I come shout out my guy, State Films, State Films, Barry Festus. And come through, just give me one nice concept. Now we go shoot am o, you understand? People like am. These small children wey dey dance for the video, na for Instagram we see them o. Are you serious? Hey, dem dey dance and dem like the song. You get vibe. Dem like it. Na dem, see, na dem be the star. Na me, I come lost for the video. I say, na wow, you understand? Shout out to these two kids, man. These two kids, they don blow for my eye like this, you understand? Amazing. Then DM us, so show us, they sent, show us their videos. Come show us dance routine. Wey they don do. You see that level of hard work, you understand? And they work hard. So we were very inspired. We had to invite them over and, you know, we shot the video. And thank you. If una dey hear am, these two kids, Emma and his sister. If una dey hear am, make una thank you for, I thank una for making my video pop, you know. Yeah. Makes sense, makes sense. Now, speaking about the video, now you talk say you been call the director, and he just give you the concept of, okay, mo shoot am like this, mo shoot am like that. I usually ask artists, say, sometimes when you dey write your songs, shey you dey visualize wetin the thing go look like for video, or you go just wait make the director give you the idea? No, it's not, it's not possible for you to have an idea for a song. Sorry say I dey speak am for English. Who be South South to dey break the bottle? You dey break the bottle, yeah. So, but yeah, e no dey possible make you get concept for song and you no go get visuals for mind. Exactly. You understand? Because I don't know how people, me, I no dey imagine in audio, I dey imagine in film. You understand? As you dey see am. Yeah, as I dey see am. So, but the thing is this, it's always good to have people around you where you go fit bounce your ideas around. True. Because sometimes some ideas might come to you and they are not complete. True. But if we are in sync, if we dey operate on the same wavelength, if I bounce the idea off you, you go bounce am up back to me. And before you know, add something. You understand? You don form something. So na the kind connection wey me and Barry Festus get be that. E get my next single too, na another of my friend, Chikezie, all of us, na UNN we go. Okay. Yes, University of Nigeria. And if you know University of Nigeria boys, our head dey hot. Una head dey hot. Yes, our head dey hot, you understand? So concept full ground, you understand? You go give me, I get my own ideas, but I speak with the producer. He say, "Okay, let's add this to that, let's do it." Before you know it, we go come get one full rounded thing. Yeah. Execute and dish am out to the public. Nothing dey happen. And now, people dey talk say music videos for Nigeria sef, they too dey expensive to shoot. Yeah. Which person fault you think say that one be? Looking at the situation of things, because they say, ah, if you want shoot better video now, you no get some kind millions, make you no even think am. Eddie, make I ask you, this video na better video? You better see, you know say as it's so. You know say I like am. You know say it's so. But you know, we know, the people wey talk say, I don't know who cause am. I no go lie. I don't know. Na industry we dey. Who sets the prices in an industry? I think it's demand and supply. You understand? Demand and supply, yeah. It's demand and supply. So you can't really blame anybody. But the truth is that we're in a different phase in the music business. Yes. I go always dey tell am, dey remind my artist friends, say we're in a different phase in the music business. If you wan carry millions go spend, go spend am. People go collect am. But if you also want to work with a budget and you want to achieve greatness, there are still people that you go work with. Yeah. And just for you to calm down, put your eye for ground, look around, and know wetin you want. Because if you know wetin you want, na the thing. You better know wetin you want. No, come, know wetin you want, understand? All right, make we check out the Rush video again as Bazini don drop am for us. Make we check this video out. We don dey talk about the videos. Make una check am out. When we come back, we go collect that bars. He must bust that bars before he leave us on top of the show this morning. So make we check out the video small. That's it. The type of drink.